Bék hanya sekedar aneuk yatim nyang mai mantong muda, nyang mai raya boh punggong, nyang mai raya dada, nyang mai pujuk-pujuk hana meuteumé seudeukah aneuk yatim. Bék meunan cara. Tapi mang keujeuet jipanah that di Aceh ka masalah péng 4 miliar nyan. Nyan na masalah pribadi cara. Lôn ka lôn lupat masalah pribadi nyan. Nyang keudua, ureuëng galak keu viral. Jinoe ureuëng galak keu viral. Sidroe geubantu ureuëng gasien, sidroe geubantu peurakan fakir miskin ka peuék bak TikTok. Leupah bak TikTok teunak di pemerintah, peusalah di pemerintah. Maka tabantu, tabantu ju. Nyang masalah itu nyan, ka jeuet neupeusengak beudé bék neumita viral tadi beuh. Masalah nyang tim-tim Ombus ka jeuet neudong beuladeh ju, neudong beuladeh. Meunyoe ka neujak beulanoe, neujak beulanoe ju. Jadi bék neupeupanas lé. Oh, pu Pak Keuchik droe niat bela si Joni. Ilôn hana kubela si Joni. Si Joni nyan bukan cara ma ku nyan. Tapi nyang jelas, péng nyang jibagi lé Joni nyan kon péng dari pemerintah. Nyan nyang lôn teupeue cara. Ha, jadi, bék neuhaba unsur pribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn di ai makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Terkait dengan Bos Put yang menuding Panglima Joni menguasai uang megang anak yatim 4 miliar, dijawab dengan tuntas oleh Geuchik Mansur. Ternyata apa yang dituduhkan oleh Bos Put terhadap Panglima Joni tidaklah benar adanya. Uang megang yang dibagi-bagikan oleh Panglima Joni terhadap anak yatim adalah sumbangan daripada orang-orang kaya dan pihak-pihak yang tidak terlibat dengan pemerintah. Sebut saja seperti Geuchik Mansur yang didatangi oleh Bupati Aceh Utara Ayah Wa. Namun, Geuchik Mansur terlebih dahulu menyantuni anak yatim, tetapi dia tidak mempublikasikan ke media. Geuchik Mansur lebih lanjut mengatakan bahwa jangan memprovokasi dan memfitnah, karena berita ini akan menimbulkan dampak yang tidak baik sesama kita. Dan juga tim Ombus terkena batunya. Kita lihat pernyataan Geuchik Mansur. Lé jok gaji. Pemerintah untuk ukeue harus cok sikap data ubena aneuk yatim, ubena fakir miskin, peugöt buku bank masing-masing, setiap sumbangan peutamong dalam bank droe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn pribadi sangat setuju dengan usulan Bos Pon, apabila singoh na bantuan dari pemerintah, harus tapeugöt rekening kepada aneuk yatim yang penerima bantuan fakir miskin ataupun aneuk yatim. Tapi bék hanya sekedar aneuk yatim nyang mai mantong muda, nyang mai raya boh punggong, nyang mai raya dada, nyang mai pujuk-pujuk hana meuteumé seudeukah aneuk yatim. Bék meunan cara. Tapi harus tasensor aneuk yatim, fakir miskin nyang beutôi-beutôi nyang membutuhkan bantuan. Nyan nyang harus tabi bantuan untuk keu aneuk yatim dan fakir miskin. Nyang keudua, lôn ingin nak jelaskan, peue pasai lôn nak jelaskan, beuklam Bos Pon na geutelepon lôn, na lôn jelaskan, seutahu lôn Bos Pon, péng bantuan nyang 4 miliar nyan, nyan, insya Allah kon dari péng pemerintah nyan. Ya, nyan tanyong dari sumber teuh cit, nyan ilôn hana lôn lupa cit. Ya, sabab nyang na lôn teupeue, dua uroe meunyelang hari H, Pak Bupati Aceh Utara na pernah geujak bak lôn, nyang meurumpok lôn geutanyong, Teungku Haji ka lheueh neubantu péng keu aneuk yatim. Ka lheueh lôn, Pak Bupati kupeugah malam baroe na lôn santuni aneuk yatim na leubeh kureueng 100 droe rumoh. Nyang aneuk yatim, nyan plus fakir miskin, ureuëng gasien, lôn peugah acara i rumoh kupeugah. Uma na pakat-pakat lôn, bagaimana pakat kupeugah bantuan keu aneuk yatim, salah kadar tabantu aju kupeugah Pak Bupati. Nyan, mungkin péng-péng nyang lagée nyan lah, péng-péng nyang lakée bak ureuëng nyang jak bantu keu aneuk yatim nyan. Ha. Mai lôn ka hana lôn bi péng bupati, keubeutulan bi bank itôb, nyang keudua bi péng deungon hana, nyang keulhée hana lôn bantu aneuk yatim. Ha, mang keujeuet jipanah that di Aceh ka masalah péng 4 miliar nyan. Nyan na masalah pribadi cara. Lôn ka lôn lupat masalah pribadi nyan. Nyang keudua, ureuëng galak keu viral. Jinoe ureuëng galak keu viral. Sidroe geubantu ureuëng gasien, sidroe geubantu peurakan fakir miskin ka peuék bak TikTok. Leupah bak TikTok teunak di pemerintah, peusalah di pemerintah. Maka tabantu, tabantu ju. Ilôn cara kan, Dari bu saboh bungkôh lôn bantu ureuëng jamén beurjih, dari Matang Gasien lôn bantu bu saboh bungkôh ureuëng, sampai jinoe alhamdulillah tiep thon ék lôn sie leumo, meureutôh droe aneuk yatim lôn santuni, galom kuteunak ureuëng dan galom kuék bak media. Hana peunteng neueu bak TikTok lagée buka puasa malam baroesa, gét le bak TikTok ipeuék lé ureuëng nyan seurah gob peuék. Sabab meunyo ka tapeuék tanyoe ka ipeugah ka ria, ka pulang, ka puléng, ka ini, ka gitu. Tapi nyang ka ureuëng nyoe galom kupeuék. Ilôn galak kupeuék bak media nyang beusifat jagok-jagok lagée. Nyang keu lagée nyan cara lôn harapkan nyang masalah isu nyan, ka jeuet neupeuseungab keudeh bék neumita viral tadi beuh. Masalah nyang tim-tim Ombus ka jeuet neudong beuladeh aju, neudong beuladeh. Meunyo ka neujak beulanoe, neujak beulanoe aju. Jadi bék neupeupanas lé. Oh, peue Pak Keuchik droe niat bela si Joni. Ilôn hana kubela si Joni. Joni nyan bukon cara ma ku nyan. Tapi nyang jelas, péng nyang ibagi lé Joni nyan kon péng dari pemerintah. Nyan nyang lôn teupeue cara. Ha, jadi, bék neuhaba unsur pribadi dari keunoe bak media nyang kon-kon. Neupeubuet-buet droe neujak u blang, jak u blang. Nyang nak bantu ureuëng neubantu, salah kadar bék ék. Jadi bék gara neujak bantu ureuëng gasien sidroe, neujak teunak pemerintah, neujak teunak ureuëng laén. Beuh, nyang lagée nyan cara. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah Geuchik Mansur yang setuju apabila ada bantuan untuk anak yatim, langsung dikasih ke rekeningnya. Itu sangat setuju Geuchik Mansur. Tetapi Geuchik Mansur mengklarifikasi bahwa anak yatim jangan dipilih-pilih. Ibunya yang gemuk dan sebagainya dikasih, tetapi yang kurus-kurus tidak dikasih. Maka Teungku Mansur tidak setuju dengan hal itu. Semua anak yatim. Tetapi Geuchik Mansur menekankan bahwa apa yang dituduhkan oleh Bos Pon terhadap Panglima Joni itu tidak terbukti dan tidak benar. Bukan dalam hal ini Geuchik Mansur membela Panglima Joni, tetapi dia berkata justru demi sebuah kebenaran. Dan jangan karena ada sentimen pribadi, lantas sebuah permasalahan diseret ke mana-mana. Itulah saudara sekalian pernyataan Geuchik Mansur terhadap tudingan Bos Pon yang telah memperjelas tentang permasalahan ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.